Ja nüüd, kui multikas on vaadatud, on meil väga hea meel öelda tere hommikust kahele esimesele külalisele. Meil on stuudios kaks väga mukut kohvilähkvit, kelle nimed on Ere Naat ja Lii Kaups. Tere hommikust! Tere hommikust! Me peame muidugi ära seletama kohe, et minu pihta ei tabaks pahaste inimeste nooled. Miks ma ütlesin teile mukku, on sellepärast, et hiiu keeles see tähendab kena, eks see on nii, jah? Aga kohvilähkritest te võiksite küll rääkida natukene. Et see ei ole ka sugugi mitte halvustav väljend, ma saan aru. No võibolla algselt tal oli selline kerge tõgamise maik juures, et iidlastel on ju kombeks oma naabreid kuidagi nimetada. Mm-hmm. Ja et ega siis kohvilähkriteks ei hakanud Kärdla inimesed ennast ise kutsuma, vaid ikka naaber küladest pandi selline nimi, nagu tempel otsa ette. Et asi oli selles, et kuna Kärdlas 19. sajandi esimesel veerandil avati Kalevi vabrik, siis muutusid ka, noh, ütleme, elukeskkond muutus linlikumaks, kombed läksid ka selliseks saksikumaks ja hakati jooma kohvi. Ning naaber külade inimestel oli siis selline arusaam, et ju siis Kärdla inimesed, kui nemad kuskile lähevad, võtavad lähkriga kohvi kaasa, et mujal võeti siis sellise suure puust tanumaga kalja või hapu piima, aga Kärdlas joodi kohvi nii palju, et nemad võtsid lähkriga igale poole kohvi kaasa. Et jah, et sellest on see nimi on tulnud. Nii et selles aga... mõttes kohvi lähkriks mitte ei saada, selleks sünnitakse juba. Nii et selles mõttes võib öelda küll Kärdla selavale inimesele. Jah, võib. Väga kena, aga see põhjus, miks me nüüd räägime, on ja miks me teid siia külla kutsusime, on kirjas sellel plakatil, mis sellise käes on. Näiteks nii avale ka pilti, sellepärast, et ka see pilt illustreerib seda kohvilähkriks olemise iseloomu joont Kärdla elanike juures. Nimelt vanavammid käivad lausa umbes nii, nagu linnamees käib bensiini tankimas oma autosse. Tankib ennast kohvi täis, jah? Täpselt näete, et seal on sellest kunagisest lähkrist on saanud, eks ole selline suur tass, millega sõidetakse siis kohvi jaama sisse ja tangitakse kütust, mida nimi on Kärdla 70. Hind, nagu näha, on ka seal üsna konkurentsivõimeline 9,90. No 15 ühepäeva kohvikut Kärdlas, see on selline idee, mis nii-öelda pea kuskilt nagu tulema, et mis tingis sellise noh, idee nii-öelda ellu saamise? Miks te seda tegema hakkasid? No, seda hakkas tegema siis Hiiuma turismiliit, et see võibolla ka ütleb natuke, et miks seda nagu tegema hakati, et suvel on palju külalisi Hiiumal, aga me oleme alati valmis neid ka rohkem vastu võtma ja selleks, et nad ennast hästi tunneksid, selleks peaks olema toredaid häid üritusi. Et nagu siin enne jutuks oli, et see on selline kollektiivne ürituse sünd, et ei saagi päris täpselt öelda, kes autor oli, et paljudel oli nagu see mõte, et võiks midagi sellist teha, midagi vahvat, midagi seoses kohvikuga, midagi seoses ajalooga, Kärdlaga. Mida see siis tähendab? Mis siis tegelikult sellel päeval nii-öelda, noh, juhtub või toimub Kärdla linnas? Siis on avatud 15 kohvikut ja nagu nimi ütleb, need on avatud ainult 9 päevaks ja need on niimoodi laiali pillutud. Mitte üle terve Kärdla, aga üsna sellises suures ulatuses. Et need kohvikud on, ütleme, et pooled neist on koduaedades ja inimesed täiesti tavalised linnakodanikud teevad oma aiaväravad lahti ja kõik, kes soovivad, võivad sisse astuda ja saavad nautida seal kodus tehtud küpsetisi. Ja umbes ülejäänud pool kohvikutest on siis kas mingite asutuste või organisatsioonide poolt tehtud ka sellistes kohtades, kus tavaliselt kohvikuid ei tegutse. Et, no, näiteks on meil üks ujuv kohvik, Kärdla sadamas on laeva peal kohvik, siis on vana elektrijaama hoovi peal on kohvik, millel on hästi selline intrigeeriv nimi nagu Trahva õu. Et see peaks sümboliseerima seda, et sa sisened sinna kohvikusse ja siis kõik energiad muundatakse positiivseks, siis sa väljud sealt veel parema ja positiivsema inimesena. Kas võrreldes eelmise aastaga ka on mõnda uut kohvikut, mis on täiesti üllatav ja uue kontseptsiooniga? Tegelikult nendest 15 siis kolm on ainult need, mis on samad. Need on sellised, mis on nagu väga tihedalt seotud siis Kärdlaga ja selle üritusega, et on muuseumis, on seal samas sadamas ja on ööbikuköök, mis on siis lastele mõeldud kohvik, et ülejäänud kõik on uued. Kuigi tegijad on paljuski samad, sest paljud, kes eelmine aasta tegid lihtsalt
niivõrd fännasid seda üritust ja neile nii meeldis endale see tegemine, et sellepärast jätkavad. Aga selle ürituse siis teine nagu mõte ja idee ongi sellest, et näidata seda Kärdla nii-öelda sisemist poolt, et inimesed käivad ikka teatud trajektoore mööda või sõidavad autoga, aga Kärdla on nii armas väikelinn oma väikeste vahvate aedadega, kuhu tegelikult jah, tavaliselt ikka niimoodi sisse ei pööra, et see on nagu see mõte, et näidata, kui ilus ja toreda tegelikult on. Mind väga huvitab muidugi see, et 15 kohvikult tegelikult on küllalki väikene arv ja ütlesite, et paljud eelmise aasta tegijad juba tahtsid see aasta uuesti teha projekti, tegid natuke teistuguse kohvike. Kas siis on nüüd ka selline põrandalust kohvikute grupp tekkinud, kes pakuvad konkurentsi niimoodi varjatult? Ja näiteks eelmisel aastal meil oli juba üks kohvik, mis tituleeris ennast nimega salakohvik. Ja mis oli 16. Ja see oli ja just ja siis oli veel üks kohvik, mis siis eks ju, mille nimi juba viitab arvule 15, et tema oli nimeks pannud plus 1. Et jah, et seda isu kohvikut teha on väga paljudel. Ja samaaegselt nendega on ikkagi lahti meie tavapärased kohvikud, et tegelikult meil on neid ka. Kui kohvikud alati armastavad ennast nii-öelda kuidagi, ma ei tea, kas nimetada või otsida oma stiili ja nägu, kui teie kohvikud on juba erilised sellepärast, et nad sünnivad üheks päevaks konkreetselt, eks ju, aga kui erilisi teemasid kohvikupidajad välja mõelnud on oma kohvikute tarbeks? No üks väga hea näide on muidugi Cafe Orientaale seltskond. Et nagu nimi ütleb, et neil on selline idamaine suunitlus. Aga selle aastal on nad võtnud teemaks Viimse reliikvia. Et ma olen kuulnud, et Ivo on tagasi, on märksõna. mis neil seal veel oli? Saab seigelda, saab kukkuda keldrisse. Pihtida pühale emale. kõike saab ja lauldakse reliikvia laule. Ja üldse tähendab see üritus veel peale nende 15, siis kui nemad kinni panevad kell 7, siis kella 8 saavatakse veel üks suur pargikohvik õine selline, kus esineb Pärnu linna orkester, et see kõige nagu lõpetuseks on veel üks selline suure vahva kohvik, nii et terve pikk päev kindlasti tulebki võtta selleks, et kõik need läbi käia. Kus kohas te võtate kõik need inimesed, kes seal tööle hakkavad? 15 kohvikut tähendab ikka head üksinde, kohvikut ei pea. Keegi peab seisma, müüma, keegi peab teenindama. See on ju suur hulk tööinimesi. Keegi peab kohvikus käima ka veel. Ei, täb inimeste puudust me selles suhtes, et neid käijate üle me ei muretse. Aga jah, see on ühest kohvikust, kui läbi käib 200 inimest ja see on väike koduaed, siis see tähendab seda, et neid kogu aeg koorib, keegi peab kogu aeg ette kandma, koogid peavad olema eelmine päev küpsetatud ja keegi peab nõusid ka pesema. Jah, igas kohvikus on vähemalt 5-10 inimest abiks, aga Kärdlas on ligi 4000 inimest, nii et meil on veel arenguruumi. Nii et laupäeval, 2. augustil, te olete avatud, alates 11. hommikul saab oma esimese kofeiini laksu juba sisse. Kas teil on kofeiinivaba kohvi ka või peab tingimata? Ei, meil on väga erinevaid kohvisid, kuigi meie kõige suurem suunitlus on õiglase kaubanduse propageerimine, õiglase kaubanduse kohvi, mida Meera meile jagab, aga igal ühel on muidugi oma valik laste kohvikus kakaod ja palju teesid erinevaid. Aga esimene kohvilaks tuleb 10:30 avamisega. Linnapea pakub kõigile suurelt esimese, siis selle hommiku kohvi keskväljakul. Eelmisel aastal linnapea jahvatas need sellised esimesed 15 tuutudeid kohvi, mis läksid nagu olümpiatuli laiali kohvikutesse. Nagu te kuulete, nädalavahetusel kindlasti Hiiumaal ja Kärdlas teps mitte, kellelgi ei saa olla iga 15 kohvikut ootavad teid kõikeste Hiiu saarele satute, siis olete oodatud. Ma kujutan, et praamid on juba praegu riiki täis. Arvatavasti, aga saab minna ka nii, et jätta ju auto ja mõelda ja sealt kuidagi sadamast ise ennast edasi. Ma ei tea täpselt, mis moodi aga saab. Läbi saarema saab tulla. Näiteks.